mainan yang banyak begini ya? Iya, iya, betul. Senang sekali ya. Belum tentu teman-teman lain juga memilikinya ya, Belu ya. Weleh, betul. Kita harus berterima kasih kepada Tuhan ya, karena masih banyak teman-teman yang kekurangan. Iya, seperti teman-teman di panti asuhan ya, Komo ya? Iya. Iya ya, betul ya, Komo ya. Betul. Makanya kita harus merawat mainan-mainan ini supaya tetap rapi dan tidak cepat rusak ya. Sudah yuk, mainannya kita rapikan yuk. Barisan, siap, maju, jalan. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, Belu, 2. dengar tuh, dengar. 1, 2. Ulil sedang mengapa ya? Pasti aneh-aneh lagi. Iya, kita lihat yuk. Ya, ayo kita lihat. Pasukan, siap, maju, mundur. Salah. Kok maju mundur? Maju, miring. Salah lagi. Kok maju miring? Maju, jalan. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Salah. Berhenti, gerak. Lucu ya, masak berbaris sendirian. Saya mau panggil Belu dan Dompu Belu, Dompu, sini dong. Iya. Ayo dong, temani saya berlatih berbaris. Iya, tunggu sebentar.
ikut berbaris, kok bawa alat musik segala? Kuik, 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 kuik. Iya, Ulil. Ini musik berbaris. Iya, ini namanya drum band. Itu seperti bapak-bapak anggota ABRI yang gagah itu. Oh, bagus, bagus. Yuk, kalau begitu kita berbaris yuk. Iya, setuju. Tapi panci-panci ini ditaruh dulu ya. Kan berat. Boleh, boleh. Biar berbarisnya lebih lancar ya. Ya, boleh. Tapi topi panci ini biar tetap saya pakai, ya. Kan biar tampak gagah. Well, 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 leh, leh, leh. Ya, saya juga ah. Sekarang yuk kita mulai berbaris ya. Saya yang menjadi komandannya. Kok bisa, Ulil? Beres. Tenang saja. Yuk, dengarkan ya. Diam semuanya. Pasukan, siap. Dengar, kalau berbaris tidak boleh berbicara dan tidak boleh menoleh ke kiri dan ke kanan. Mengerti? Mengerti, Komandan. Diam saja. Kan tidak boleh berbicara. Cukup mengangguk saja. Mengerti? Bagus. Sekarang, hadap kanan. Gerak. Nah, sekarang maju. Jalan. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Aduh, Ulil. Kenapa barisan tidak disuruh berhenti? Ya? Kuik, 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 kuik. Iya, Ulil. Kalau barisan mau menabrak, kan mesti ada aba-aba berhenti dong. Masa jalan terus? Iya. Wah, sampai kakiku sakit kena ember. Iya. Ah, sekarang saya yang jadi komandan barisan ah. Boleh, boleh. Ya, Iya, ya. sekarang kau saja, Dompu, ya. Iya, Jompu. Ya. Nah, sekarang dengarkan ya. Semua anak-anak pasukan siap gerak maju ke depan. Ayo, maju ke depan. Tidak enak ah. Komandannya masa aba-aba maju ke depan, mana ada maju ke belakang. Majunya ke depan. Ya sudah, sekarang kau saja, Belu, yang menjadi komandannya. Nah, gitu dong. Baik. Sekarang saya yang menjadi komandannya ya. Ya, baik. Coba, Coba, kau kau yang Belu. jadi komandan Belu. Ya, tapi yang bagus ya, Belu, ya. Baik, baik. Pokoknya beres deh. Awas ya. Pasukan. Siap. Jangan cemberut. Balik kanan. Gerak. Balik kanan. Gerak. Balik kanan. Gerak. Balik kanan. Gerak. Loh, kok muter-muter begitu sih? Iya, muter-muter. Ah, jangan bercanda, jangan. Belu. Loh, tidak bercanda. Kan dilatih dulu supaya gerakannya bagus. Sudah, diam dulu. Sekarang siap dulu ya. Belu. Awas! Pasukan! Menembak!
Loh, kok menembak, Pakai Belu? menembak segala. Iya dong. Kan Abri harus berperang. Itu menembak musuh di depan. Weleh. Tidak, Belu. Tidak selalu begitu. Abri kan tidak selalu harus berperang. Iya, itu kan ada ABRI masuk desa. Anggota ABRI membangun jembatan. Iya. Ganti komandannya. Ganti ya. Wih. Ya sudah. Kalau gitu ya Komola jadi komandan. Iya, Ya, baik kalau begitu. Dengarkan semua ya. Baik, bos. Ya, dengarkan sekarang. Pasukan, siap. Hadap kanan. Gerak. Maju. Jalan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Berhenti. Gerak. Balik kanan. Gerak. Iya. Maju. Jalan. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mari kita berlatih berbaris, melangkah dengan rapi. 1, 2, 3, 4, berbaris bersama. 1, 2, 3, 4, gagah dan perkasa. Mari kita berlatih berbaris, melangkah dengan rapi. 1, 2, 3, 4, berbaris bersama. 1, 2, 3, 4, gagah dan perkasa. Bersiap, gerak. Maju, jalan. 1, 2, 3, 4, kiri, kanan, kiri, kanan. Mari kita berlatih berbaris, melangkah dengan rapi. 1, 2, 3, 4, berbaris bersama. 1, 2, 3, 4, gagah dan perkasa. Mari kita berlatih berbaris, melangkah dengan rapi. 1, 2, 3, 4, berbaris bersama. 1, 2, 3, 4, gagah dan perkasa. Hebat kau Komo. Iya. Iya. Pintar ya. Iya, kamu emang bagus ya. Baris ya. Iya. Iya, bagus Komo. Kalau sudah besar, mau jadi apa kau Komo? Mau jadi anggota ABRI? Wah, bagus. Saya juga, Piko. Saya juga mau menjadi anggota ABRI. Iya, semua anak perlu punya cita-cita. Saya juga punya, Piko. Saya mau menjadi polisi. Dokter polisi. Iya, kita memang perlu punya cita-cita ya. Ini juga punya. Nah, supaya bisa menjadi anggota ABRI, caranya bagaimana, Piko? Ya, harus sehat. Tidak cengeng apa-apa. Iya dong, nggak bacengin ya. Lalu makan yang banyak dan harus makan sayur juga. Ah, saya juga. Saya juga senang makan sayur, Piko. Sayur bayam dan sayur
sayur lodeh. Meh. Saya juga, Piko. Saya senang makan daun singkong sama sambal. Meh. Ya, bagus. Itu semua bagus. Lalu, makan buah-buahan. Saya sudah, Piku. Saya senang makan buah apel dan pisang. Kalau saya, buah jeruk dan papaya. Ya, bagus. Dan kemudian jangan lupa selalu minum. Susu segar. Hore. Betul. Nah, yuk kita mandi dulu yuk. Ya, ayo. Yuk. Hore. Kita mandi. Ayo kita mandi dengan sabun wangi, badan segar dan berseri, mandi sendiri. Ayo kita mandi dengan sabun wangi, badan segar dan berseri, mandi sendiri. Ayo kita mandi dengan sabun wangi, badan segar dan berseri, mandi sendiri. Ayo kita mandi dengan sabun wangi, badan segar dan berseri, mandi sendiri. Ayo kita mandi dengan sabun wangi, badan segar dan berseri, mandi sendiri.